Est nemus aemoniae haerupta cod undique claudit lua. Tempe perquae peneos abimo effusus pindos pumosis volutur endis. Deiotu gravi tenues agitaia fumos nubia conducit. Aspergine siluis impluit et sonitu plus quam vicina fatigat. Et sonitu plus quam vincina fatigat aec domus aec sedes aec penetralia magni amnis in is residens facto de quatibus antro. Iarura bada mufic colantibios iundas. Il est dans l'Hérémonie, une vallée qu'environnant de toutes parts des rochers et des bois. On l'appelle Tempé. C'est là que Pénée, prenant sa source au pied du Pinde, roule à grand bruit ses flots écumants. Dans sa chute impétueuse, il élève des nuages de vapeur qui retombent en pluie légère sur la cime des forêts d'alentour, et le fracas de son torrent fatigue au loin les échos. C'est le séjour, c'est la retraite sacrée de ce grand fleuve, c'est là qu'assis au fond d'une grotte taillée dans le roc. Il commande à ses flots et aux nymphes qui les habitent. Conveniunt illuc popularia fulmina prinum, nescia gratentur consueturne parentem. Ça n'a pas marché. Populifers percios et enriquetus enipus apidanosque senex lenisque infiersos et aias. Moxque amnes ali qui quod tulit impetus ilios. In mare deduncut fessas erroribus undas. Inacus unus abest imoque reconditus entro fletibus auget. Aquas natamque miserimus io luget ut amisam. Nisit vitane froitur an sit pud manes sed quam not vineti buscam. Esse putat nusquam atque animo piora uriretur. Là s'arrêtent d'abord tous les fleuves de la contrée, incertain s'ils doivent féliciter ou consoler le père de Daphné. C'était le Sperchus au front de peuplier. L'Énipée aux ondes turbulentes et le vieil Épidame et le plaisir Amphrise et Léas et ceux mêmes qui, courant où les guide leur impétuosité, vont après de longs détours reposer dans l'océan leurs ondes fatiguées. Inachus, seul et absent, retiré dans sa grotte profonde, il grossit ses eaux de ses larmes, malheureux père. Il pleure, Io, sa fille, qu'il a perdue. Voit-elle encore le jour? Est-elle descendue chez les morts? Il ignore, et comment? Il ne la trouve nulle part. Il croit qu'elle n'est plus sur la terre. Viderat apatrio reduntem Jupiter illam flumine. Vas-y. Et oviro iue digna tuoque beatum nescio quem fractura toro. Top. Pete dixeras umbra taltorum nemorum et nomerum monstreuera umbras. Dum calet et medio sol est altissimus orbe. Quodsi sola tines latebras intrare ferrarum praeside tuta deo nemorum secretas vivi. Nec de plebe deo sed qui caelestia magna captra manu teneo sed qui uaga fulmina mito. Il craint même pour elle de plus grands malheurs. Jupiter l'avait vu s'éloigner des bords du fleuve paternel. Ô nymphe, avait-il dit, nymphe digne de Jupiter, qui est l'heureux mortel appelé à partager ta couche. Viens sous l'épais ombrage de ces bois, et il les lui montrait. Viens chercher un abri contre les feux du soleil, au milieu de sa course, darde du haut du ciel. Ne crains pas de pénétrer seul dans ces forêts, retraite des bêtes farouches. Un Dieu t'y servira de guide et de protecteur, et ce ne sera pas un Dieu vulgaire. Mais celui-là même qui de sa main puissante tient le spectre des cieux et qui lance la foudre vagabonde. Parti. Ne fudi mi fudieba enim iam pacua lenea constitac abaribus lircea retira roi cum des amditas latas caligini terras. Ocului tenuitque fugam rapuitque pudorem
Interea medios luno despexit in Argos, et noctis faciem nebulas, fecisse uo lucres. Vas-y. Sub nitido mirata die non fluminis ilias esse nec umenti sensit telo rumiti act su cunium ubi sit circumspicit ut cae. Deprensi totiens iam nocet furta mariti, quem postquam caelo non reperit, aut ego fallor, aut ego laedor, et delapsaque ab aetere sumo. Constitit interis nebulasque précédere iusit. Arrête et ne fuis pas, elle fuyait en effet. Elle a déjà franchi les prairies de l'Herme, les campagnes et les bois du Lyrcée, lorsque le dieu, enveloppant au loin la terre de ténèbres, arrête la nymphe dans sa fuite et triomphe de sa pudeur. Vas-y. Cependant, Junon abaisse ses regards sur la campagne et, surprise de voir que des nuées passagères aient changé le jour en une nuit profonde, elle reconnaît bientôt que ces vapeurs ne s'élèvent point du fleuve ni du sein humide de la terre. Elle cherche de tous côtés cet époux dont elle a si souvent surpris les larcins infidèles, et, ne le trouvant point dans le ciel, « Je ne m'abuse, dit-elle, ou je suis outragée. » Et, s'élançant du haut de l'Olympe sur la terre, elle commande aux nuages de s'éloigner. Constitit interis nebulasque recedere, iusit, coniugis adventum preascenserat inque nitentem, inacidos ultus mutauerat ille iuencum gos cuque formosa est speciem Saturnia uacae quamquam inuita probat nec non et cuius et unde quoe sit armento ueri quasi nescia quaerit Jupiter etera genitam mentitur ut auctur desinat in quaeri petit enc Saturnia monus. Quid faciat crudele suos adicere amores non dare suspectum est pudor est qui suadet ibing in dissuadet amor. Mais Jupiter avait prévu l'arrivée de son épouse, et déjà la fille d'Inachus était changée en une blanche génisse. Elle est belle encore sous cette forme nouvelle. La fille de Saturne, en dépit d'elle-même, admire sa beauté. Quel est son maître, son pays, son troupeau? Elle veut tout savoir, comme si la vérité ne lui était pas connue. Jupiter, pour mettre fin à ces questions, dissimule et répond que la terre l'a enfantée. Junon la demande en présent. Que fera son époux? Il est cruel de livrer l'objet de son amour, mais un refus serait suspect. Ce que la honte lui conseille. L'amour le lui défend, et sans doute l'amour veut triompher. Mais Jupiter peut-il refuser un don si léger à sa sœur, la compagne de sa couche, ce qu'elle soupçonne que c'est tout autre chose qu'une génisse? Paelice donata non protinius exquit omnem. Diva metum temuitque luem el fuit anxia fuerti. Donec Aristoridae servendam tradidit argo. Tum luminibus sinctum caput argus abebat. Inde suis wicibus capiebant bina quietem. Cetera suerabant adque in station manebant. Constituerat quocumque modo spectabat ad io.
ante oculos io camuis oresus abeba. Luz sinit pasti cum sol telur sub alta est. Claudit et indigno circumdat unicula colo. Fondribus arboreis et amara pasticur herba. Proque toro terrae no sempe graemen abenti. Incubat intelifilix limosaque flumina potat. Maîtresse de sa rivale, Junon ne bannit point toute inquiétude. De craindre Jupiter et de nouveau l'archange qu'après avoir livré l'eau Alpha, garde d'Argus, sans yeux couronner la tête de ce monstre, le sommeil qui goûtait tour à tour n'enfermait que deux à la fois. Les autres restaient ouverts et comme en sentinelle. Ce fut la place d'Argus, ses regards tombaient sur Io, et quoique placée derrière elle, elle était devant ses yeux. Le jour, il la laisse paître, mais quand le soleil est descendu sous la terre, il l'enferme et attache d'indignes liens à son cou. Infortunée, elle n'a pour aliment que les feuilles des arbres et l'herbe amérée. Urbasson que l'eau herbeuse pour lit, que la terre souvent dépouillée de gazon. Vas-y. Illa etiam supplex argo cum brachia uelet. Tendere non abuit, cae brachia tenderet argo. Conatoque queri mugitus editit ore. Pertimuitque sunos propriaque exterita uoque est. Venit et adripas ubi ludere saepe solebat. Inaccidas rictus nuaeque ut conspectis in unda. Cor noir pertimuit seque externata refugit. Naides ignorat et inacus ipse. Quae sit attila patrem secutirque sorores. Et patitur tangi seque admiratibus offert. Decertat senior poxeerat inacus herbat. Plus d'une fois, pour implorer Argus, elle veut lui tendre ses bras. Elle ne les trouve plus, elle veut se plaindre, il ne sort de sa bouche que des mugissements. Elle en redoute le bruit, et c'est de sa propre voix l'épouvante. Elle s'approche un jour de ces rives, témoin des jeux de son enfance, des rives de l'Inachus. À peine a-t-elle vu dans l'onde du fleuve ses cornes nouvelles, elle saisit l'horreur, elle recule devant son image, les Naïdes la méconnaissent, Inachus lui-même la méconnaît. Cependant, elle suit son père, elle suit ses sœurs, se laisse caresser et s'offre d'elle-même à leur regard qu'étonne sa beauté. Le vieil Inachus cueille ses herbes et lui présente. Illa manus lambit patrique dat oscula palmis nec retinet lacrimas esi modo verba segantur oret open nomenque sum casuque locatur. Litera pro verbis quam pes impudere duxit corporis indicium mutati triste perigit me miserum exclamat pater inacus ique gementis. Cornibus et niuea pandes ceruique iuancae me iseo igeminat tune esquecita per omnes nata mihi terra tunon inuanta repeta. Luctus eras leuior retices nec mutua nostris dicta refers alto tantum suspiria ducis pectore quodque unum potes ad mea verba remugis.
Elle lèche les mains de son père, elle les couvre de baisers et ne peut retenir ses larmes. Que n'a-t-elle encore l'usage de savoir? Elle implorerait son secours, elle dirait son nom et ses malheurs. Mais à défaut de paroles, des caractères qu'elle trace sur le sable à l'aide de son pied relèvent sa triste métamorphose. Malheureux que je suis, s'écrie-t-il, et il reste suspendu jusqu'aux cornes de la génisse gémissante et à son cou blanc comme la neige. Tu gardes le silence, ta voix ne répond pas à la mienne. Seulement, de profonds soupirs s'échappent de ton sein. Et tout ce que tu peux, c'est de répondre à mes paroles par des mugissements. A tibi ego ignarus talamos taedesque parabam, speque fuit generi mi prima secunda nepotum, de grege nunc tibi unur, nunc de grege natus abuntus. Nec finire licet tentos mihi morte dolores, sed nocet esse deum, praeclusaque ianua leti, aeternum nostros luctus extendit in aelum. Talia maerentis telatus sumue argus, erepnumque patri diursa in pasqua natam. Occupat unde sedens partes speculatur in omnes, nec superum rector mala tanta poronidos ultra. Fere potest natumque uocat quem ludisa partu pleies emixa electorque det imperat argum. Hélas, ignorant ta destinée, je préparais pour toi la couche nuptiale et les flambeaux d'hyménée. Le premier de mes vœux était un gendre, le second une postérité. Maintenant, c'est dans un troupeau que tu dois chercher un époux, c'est là que tu dois chercher des enfants, et la mort ne peut mettre un terme à mon chagrin immense. Malheureux d'être un dieu, la porte du trépasse m'est fermée, et le destin me condamne à des douleurs éternelles, comme ma vie. Le monstre au fond étoilé Dieu, interrompant la plaine arrache Io des bras de son père, l'emmène dans l'autre pâturage et va s'asseoir lui-même sur le cime d'une montagne lointaine d'où il peut promener de tous côtés des regards vigilants. Le maître des dieux ne put voir plus longtemps les maux cruels que souffrait la sœur de Phronée. Il appelle le fils que lui donna une brillante Pléiade et lui commande de livrer Argus à la mort. Parva mora est alas pedibus virguamque potenti, somniferam sumpsisse manu tegumenque capillis. Aec ubi disposuit patria lue natus ab arche, decidit in terras illic tegumenque remuit. Ec posuit penas tantumodo uirga retenta est, ac agit ut pastor per tuia rura capellas. Dum venit abductas et structis cantant avenis, iuno nua captus custos iumonis attu. Quisquis es hoc poteras mecum considere saxo. Argus ait nece enim pecori fecundior ulu. Herba loco est aptemque undies pastoribus umbram. Aussitôt, Mercure mit à ses pieds des ailes dans sa puissante main, le caducée que fait naître le sommeil, et sur sa tête un casque. Ainsi paraît du haut de ses cieux sa patrie, et il s'élance sur la terre et déposant à l'écart son casque et ses ailes, il ne garde que le caducée. Il se sert de ce caducé comme un berger de sa houlette, pour conduire à travers les 1000 détours de la campagne un troupeau de chèvres qu'il a dérobé un chemin faisant. Charmé par les doux sons de ce nouvel instrument, qui que tu sois, dit le ministre de la vengeance de Junon, tu peux t'asseoir auprès de moi sur ce rocher. Nulle part ton troupeau ne trouverait de plus grand pâturage, et cette ombre, tu le vois, est propice au berger. Cedit Atlantiades et untem multa locendo,
Detinuit sermone diem, iunctisque canendo unisere arundinibus serianta lumina temptat. Ille tamen pugnat moles euncere somnos et quamuis sopor et oculorum parte receptus parte tamen vigilat quaerit quoque Fistula nuperterat quasit ratione reperta tum deos Arcadiae geliidis sub montibus incit inter amadriades celeberina nonacrinas naias una fuit nymphea syringa ou cabant. Le petit-fils d'Atlas s'assied. Ses longs entretiens semblent s'arrêter le jour qui s'écoule, et par les accords de son chalumeau, il cherche à triompher de la vigilance d'Argus. Cependant, le monstre lutte contre les douceurs du sommeil, et quoiqu'une partie de ses yeux commence à sommeiller, les autres veillent encore. La flûte venait d'être inventée, il veut connaître l'histoire de cette découverte. Le dieu lui répond, sur les monts glacés de l'Arcadie, une naïade célèbre était devenue la compagne des Hamadryades de Nonacris. Ces nymphes l'appelaient Syringa uocabant, non semel et satioros, educerat, illa sequentes, et cuscume, deos umbrosaque, silua feraxque, rus abet, ortigiam studis ipaspape, colebat, uringinatitate, deam ritu quoque cincta diana et Falerat et posset credi Latonia, sinon corneus uic arcus, sinon foret orus illi, sic quoque falebat reduentem colle licaeo, pan uedet anc pinuque caput praequintus acuta. Talia verba refert, restabat verba refere, et precibus spretis fugice, per auia nefam, donec arenosi, placidum ladonis, ad amnem venerit. Plus d'une fois, elle avait échappé aux poursuites des satyres et des autres dieux qui habitent les bois touffus ou les campagnes fertiles de cette contrée. Vouée au culte de la déesse d'Ortigie, et par ses goûts et par sa chasteté, vêtue comme elle, les yeux trompés l'auraient prise pour la fille de Latone, si son arc d'ivoire eût été d'or comme celui de la déesse. Et cependant, on s'y méprenait encore. Un jour qu'elle revenait du mont Lycée, le dieu Pan, qui hérisse sa tête de couronne de pain, l'aperçut et lui adressa ces paroles. Mercure allait les rapporter. Il allait dire comment la nymphe, insensible à ses prières, avait fui par des sentiers mal frayés jusqu'aux rives sablonneuses du paisible Ladon. Hic illam cursum impendientibus undis ut se mutarant liquidas horace sorores. Panaque cum prensam sibi iam syringa putaret corpore pro nymphae calamus tenuisse palustres dunque ibi suspirat motos in arundine ventos efficice sonum tenuem similemque quirenti arte nua uorquisque deum dulcedine captum hoc mihi colloquium necum dixisse manebit atque ita disparibus calamis compagine serae inter se iuncis nomen tenuis puellae. Dicturus iudit selinius omnes subcubuisse oculus
taque lumina somno. Comment alors, arrêtée dans sa course par les deux eaux du fleuve, elle avait conjuré les naïades, ses sœurs, de la sauver par une métamorphose. Comment le dieu, croyant déjà saisir la nymphe, au lieu du corps de Syrinx, n'embrassa que des roseaux. Comment ces roseaux qu'il enflait en soupirant. Du souffle de son haleine rendirent un son léger, semblable à une voix plaintive. Comment, charmé du nouvel instrument et de sa douce harmonie, il s'écria. Je conversais du moins ce moyen de m'entretenir avec toi. Comment, enfin, unissant avec de la cire de roseau d'inégale grandeur, il en forma l'instrument qui porta le nom de la nymphe. Mais au moment de se faire récit, le dieu qui reçut le jour sur le mont Silène s'aperçoit que Argus, succombant au sommeil, et a fermé tous ses yeux. Allez. Supprimit ex templo uosem firmatque soporem. Lenguida per mulsen medica lumina virga, nen mora falcato nunentem u nerat ense. Quacolo en confine caput saxoque clumentum. Deixit et maculat praerutam sanguini rupem. Alge ieses quodque in tot lumina lumen abebas, esquintum est centumque oculus nox occupat una. Excipit vos ursurisque suae Saturnia penis. Collocat et genis quodam stellantibus implet. Protinus exercit nec tempora distulit irae. Oriferamque oculis animoque obiecit erinim. Paelici orgalici sae stimulosc in pictore caesocose condidi et porfugam pe toctum exequi orben. Il cesse de parler et les touchant de sa baguette puissante, il appesantit encore les pavots dont ils sont chargés. Soudain, de son glaive recourbé, il abat la tête inclinée du monstre, à l'endroit où elle se joint au cou. Précipité du haut de la montagne, le tronc roule et souille en tombant la roche ensanglantée. Argus, te voilà, gisant et sans vie. La lumière qui brillait dans tes regards t'a jamais éteinte, et tes 100 yeux sont couverts d'une éternelle nuit. Recueilli par la fille de Saturne et répandu sur le plumage de l'oiseau qui lui est consacré. Il éclate comme des pierres précieuses sur sa queue étoilée. Cette nouvelle injure enflamme le courroux de Junon, et, sans différer sa vengeance, elle jette l'image de l'horrible Erinis dans le cœur et devant les yeux de l'Argienne aimée de Jupiter, cache, au fond de son âme, l'aiguillon d'une aveugle fureur, qui l'emporte épouvantée dans tout l'univers. Ultimus in mensore tabas mille labori. Quem simulac tetigit possistique in margine ripae, procubuit genibus resu pinoque ardua collio. Quos protui solos toliem ad sidera iuplus, et gemitu, et lacrimis lactim sono, nugitu cum ue iusa queri fimenque a rare malmorum. Conrugis ille suae complexus coda persertis finiet ut poenas tendem. Rogat in te fortum ponemutus inquit. Numcam tibi causa dolorus aec irit et stygias iubutet hoc odir balud. Tu restais au Nil comme dernier témoin de ces immenses fatigues. À peine arrivée sur les bords du fleuve, elle se laisse tomber à genoux sur l'arène. Son cou se penche en arrière, sa tête se dresse et levant ses yeux vers le ciel. Elle ne peut, hélas, y lever que ses yeux. Par des soupirs, des larmes et des mugissements lamentables, elle semble se plaindre de Jupiter et lui demander la fin de... Le dieu, pressant alors, il le jure,
et il commande aux Styx d'entendre ce serment. Ut lenita dea est, ultus capit ilia priores, pitque quod ente fuit fugiunt e corpore saetae. Cornua descrescun fit luminis artior orbis contra itur rictus redeunt humerique manusque. Ungulaque in quinos dilapsa absumtur ungues debue nil superes formae nisi quandor in ilia. Absioque pidium nymphe contentatorum erigitur nituque loci minimor ium incae. Mugiat et timide verba interimissa retempta nunc dea linigera colitur celeberrima turba. Nunc et Paphos magni genitus de semine tende. Creditur est luis perque uber concocta parentis. La colère de Junon s'apaise, soudain la nef reprend sa forme première et redevient ce qu'elle fut autrefois. Son poil s'efface, ses cornes disparaissent, l'orbite de ses yeux se rétrécit, sa bouche se resserre, ses épaules et ses mains renaissent, la corne de ses pieds s'allonge en 5 ongles distincts. Il ne lui reste enfin de la génisse pour son éclatante blancheur. La nymphe se redresse sur ses pieds qui suffisent pour la porter. Mais elle n'ose parler encore de la grande mesure comme une génisse, et sa bouche timide, comme pour s'essayer à la parole, ne fait entendre que des mots entrecoupés. Déesse, aujourd'hui, de nombreuses prêtres vêtues de lin des arbres avec pompe ses autels. On lui donne pour fils et Parphus, né, dit-on, du sang illustre de Jupiter, et les villes de l'Égypte élèvent des temples au fil à côté de ceux de sa mère.